Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан 12 пин ҫын донор пулнӑ, вӗсенчен 2 пинӗ пӗрремӗш хут юн панӑ. Донорсен шучӗ чакать, анчах больницӑсем ытларах кадр донорӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Куллен сывлӑхне тӗрӗслекен 3 хутран кая мар юн панӑ ҫынна ҫапла калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та плазма паракан ҫынсен шучӗ чакнӑ пулин те ун калӑпӑшӗ ӳснӗ. Иртнӗ ҫул 11 пин литр юн тата 1700 литра яхӑн шӑнтса хунӑ плазма хатӗрленӗ. Иккӗмӗшӗ малтан палӑртнинчен 70% ытларах. Чирлӗ ҫынсене вара 6000 литр юн тата ун хатӗрӗсем кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та паян республикӑра ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ. Юн паракансене апат ҫиме 439 тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Паян республикӑра 4000 ытла хисеплӗ донор пурӑнать. Вӗсем ҫулсерен 12 пин тенкӗ хушма укҫа илсе тӑраҫҫӗ.